Jo, d'Sonn schéngt, 't ass alles mega schéin an ech sinn dobaussen, well mäi Rezept vun haut, dat fänkt a mengem Gaart un, well ech ginn als éischt e ganz wichtegt Ingrédient plécken. Hei verstoppt sech nämlech eppes ganz, ganz Guddes. Bärlauch! Mmh, dat richt no Knuewelek, well de Bärlauch gëtt och an Englesch Wild Garlic genannt, also wëlle Knuewelek. An et richt herrlech an schmaacht wierklech no ganz, ganz frëschem Knuewelek. An am Moment ass Bärlauchsaison an eise Bëscher, dat heescht dir misst es kënnen am Bësch fannen. Wann der dann elo eleng an de Bësch spadséiere gitt a gären no Bärlauch sicht, dann sicht am Schied an am beschten och bei engem Floss, well de Bärlauch deen huet ganz gären e bësse méi esou fiichten Environnement. Mee bon, ech huelen deen heite lo mat erop a meng Kichen an da kënne mer lassleeë mat kachen. Also ech si jo e rise Fan vu Gromperekichelcher, mee dommerweis hunn ech am Moment keng Gromperen heiheem. An du hunn ech mer geduecht, et kann ee jo eigentlech och esou Fritters mat eppes aneschters man, an zwar mat enger Courgette. Fir meng Courgette Fritters brauch ech natierlech eng Courgette, e bësse Fréijoerszwiwwelen, en Ee a Miel an dann hunn ech hei nach Cottage Cheese an natierlech mäi gudde Bärlauch. An ech maachen och nach e klengen Dip fir derbäi mat e bëssen Sour Cream, déi ech nach am Frigo hat, a mat Bratzelen aus dem Gaart vu menger Nopesch. Dofir rappen ech elo mol als éischt eng Courgette, relativ graff, ech hu lo e bësse grouss Stécker gemaach. Gutt, an déi ganz gerappte Courgette, déi kann elo an e Sift kommen, mat e bësse Salz. Ech setzen da lo meng Courgetten op d'Säit fir dass se kënnen Waasser zéien, ongeféier eng 10 Minutten, a während där Zäit schneiden ech mol scho meng Fréijoerszwiwwelen. An dann hunn ech och nach mäi Bärlauch aus dem Gaart an deen hacken ech och elo ganz reng. Ei, dat richt sou gutt! Richteg knuewelekeg. A wann der elo kee Bärlauch hutt oder kee fonnt hutt, da kënnt der och einfach normale Knuewelek huelen oder iergendwellech aner Zorte Kraider, zum Beispill Menthe oder Basilic oder Dill géif och ganz gutt passen. Also dir kënnt wierklech all Zorte vu Kraider dra maachen. Ok, an d'Courgette ass elo an Tëschenzäit bëssen duerchgewässert, dat heescht ech ka se elo richteg gutt ausdrécken. Do kënnt wierklech vill Waasser raus, gell? Dat ass krass. Mee dat Waasser huele mer awer elo net fir ze kachen. Dat geet elo fort. An da kann ech elo mäin Deeg preparéieren an dofir stellen ech d'Kamera mol nach eng Kéier dohinner. Ok, also d'Courgettë kommen erëm dran. An da ginn ech meng Fréijoerszwiwwelen derbäi. Dann de gudde Bärlauch. An dann de Cottage Cheese. Dann nach 80 Gramm Miel. An zum Schluss kënnt och nach en Ee derbäi. An da muss natierlech och nach Salz derbäi. Oh, dat richt esou gutt. Ok, an da kann ech elo meng Fritters ubroden. An ech benotzen heifir Olivenueleg, well dat wierklech ganz gutt am Goût passt. A wann d'Fett bis waarm ass, da kann ech meng kleng Patties an d'Pan ginn. An da broden ech se op all Säit esou laang un, bis se brong sinn. Oh, mega gutt! Mmh! Mmh! Wéi schued, dass der elo net kënnt hei sinn. Mee bon, maacht et doheem! Also ech hunn hei frësch Bratzelen an déi krut ech aus dem Gaart vu menger Nopesch, dem Kate vu Botanica. An hatt planzt wëll Kraider un an och Blummen, déi een iesse kann. An huet mer gëschter ugeruff an huet gefrot, Hey Anne, brauchs de iergendeppes? An du huet et mer déi heite laanscht bruecht. An ech fannen dat jo esou léif an esou flott an dëser komescher Zäit, dass dee Community Spirit erëm do ass. An da kann ech déi lo bei meng sauer Ram derbäi ginn. An dann ass mäi frësche Fréijoersdip scho fäerdeg. Et voilà, meng super yummy Courgette Fritters, eng genial Alternativ zu den traditionelle Gromperekichelcher. Allez, stay home a stay happy!